Yesaya chapter 6 verse yake ndi number 1. Chaka chimene fumu Uziya anafa mkati mwa moyo wanga, ndinawona ambuye atakhala pa mpando wachifumu ndi zovala zawo zinadzala mukachisi. Chaka chimene Uziya anafa mkati mwa moyo wanga, ndinawona. Chaka chimene Uziya adafa, ndinawona ulemerero wa Mulungu, ndinawona ambuye atakhala pa mpando wachifumu ndi zovala zinadzala mukachisi mwawo. Tamvetserani, nthawi imene fumu Uziya adali ndi moyo, Yesaya sadakwanitse kumuona ambuye. Nthawi imene fumu Uziya, chaka chimene fumu Uziya ankakhala ndi moyo, Yesaya sadakwanitse kumuona ambuye atakhala pa mpando wachifumu. Koma Baibulo likunena kuti chaka chimene fumu Uziya adafa, ndinawona ambuye atakhala pa mpando wachifumu ndipo ndi zovala zawo zinadzala mukachisi. Tamvetserani, ndimafuna ndikumbutseni, ndimafuna ndikulimbikitseni kunena kuti Uziya akuyimira uchimo mkati mwa moyo wathu. Uziya akuyimira uchimo mkati mwa banja lathu. Uziya akuyimira uchimo pa mabizinesi athu. Uziya pa nthawi imene adali ndi moyo asadafe, Yesaya sadakwanitse kumuona Yehova atakhala pa chimpando chachifumu. Koma Baibulo likunena kuti chaka chimene fumu Uziya anafa, ndinawona ulemerero wa Mulungu ndipo ndinamuona ambuye atakhala pa mpando wachifumu ndipo ndi zovala zake zinadzadza mukachisi. Mukakayiwerenga bwinobwino vesi imene mukapeza kunena kuti mmusima akunena kuti ndipo aserafi anauluka, ena amapiko ochuluka anaphimba kusi kwa mapazi yake. Aserafi ena adauluka ndi mapiko awo ambiri anaphimba pakati pa mimba yake. Ndi aserafi ena adauluka anaphimba kuzimutu kwa mfumuyo. Okondedwa, aserafi amayimira angelo. Aserafi amatanthauza kuti ndi angelo. Koma apa tikufuna tikambe za mphamvu ya Uziya. Chaka chimene fumu Uziya anafa mkati mwa Yesaya, iyeyo adaona ulemerero wa Mulungu. Ndimafuna ndikulimbikitseni, ndimafuna ndikumbutseni kuti mukalola kuti Uziya wanu afe pa moyo wanu, ndithu mudzaona ulemerero wa Mulungu. Mukalola kuti Uziya asakhalenso ndi moyo pa moyo wanu, ndithu mudzaona chipambano cha Mulungu. Ulemerero wa Mulungu ndiosiyana kwambiri ndi madalitso amene Mulungu amapereka. Ulemerero ndiosiyana kwambiri ndi madalitso amene Mulungu amapereka. Madalitso amafika kwa wina aliyense angakhale wochimwa. Madalitso saona kuti uyu ndi ndani. Madalitso amafika angakhale kwa fiti. Koma ulemerero wa Mulungu umafika kwa yekhayo amene ali wolapa muzimu ndi muchoonadi. Ulemerero wa Mulungu umafika kwa iye amene Uziya wafa mkati mwa moyo wake. Ndi chifukwa chake Yesaya akunena kuti chaka chimene fumu Uziya adafa, ndinaona ulemerero wa Mulungu. Kutanthauza kuti chaka chimene uchimo udachoka mkati mwa moyo wake, Yesaya adakwanitsa kuona ulemerero wa Mulungu. Lero lino anthu ambiri ali ndi kuthekera, ali ndi madalitso, koma ulemerero wa Mulungu pa iwo palibe. Ulemerero wa Mulungu ndiko kumva voice of God ukamapemphera. Ulemerero wa Mulungu ndiko kulandira mavumbulutso weka ukamapemphera. Ulemerero wa Mulungu ndiko kukhala nawo Tate mu mzimu amene iwe ukadandaulira akapemphera zokhudza iweyo, Mulungu amawayankha adi pompo nkuwauza kuti muzeni mwana wanga aziyenda njira iyi. Umenewo ndiye ulemerero wa Mulungu. Ndimafuna ndikumbutseni, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti mukalola Uziya kuti akhale ndi moyo mkati mwa moyo wanu, ndithu simudzauona ulemerero wa Mulungu. Tikamulola Uziya kukhala ndi moyo m'mabanja athu, ndithu sitidzauona ulemerero wa Mulungu. Tikuyenera kuti Uziya asakhale ndi moyo, uchimo usakhale ndi moyo mkati mwa moyo wathu. Ndimafuna ndikupempherereni kwina kulikonse kumene muli kunena kuti chikuyambira lero lino tsopano pamene mukumva pemphero ili, Uziya wina aliyense, uchimo wina uliwonse usakhalenso ndi moyo mkati mwa moyo wanu, mu dzina la Khristu Yesu wa ku Nazareti. Ambuye akudalitseni. Panga like, share and follow. Litsitsimuka limodzi. Amen.